Nõmme ja Mustamäe maastikukaitseala terviseradade projekt on nüüd peatatud. Kõigepealt peatas selle loodus ise, ehk kanakull, kaitseal olev linnuliik, kes siia pesitsema tuli. Näis, et kohalik kogukond jäi aga kaasamata ning nüüd arutatakse nendega uuesti läbi, kuidas edasi minna. Maastiku kaitsealal langetatud puud said punaseks jooneks seda tihti külastavatele kohalikele. Linn tunnistab, et elanike teavitamine läks aia taha. Mis saab nüüd aga edasi? Arutelud kohalikega ja ekspertidega jätkuvad. Suur poolehoidu sellele, et me laiad teed keset maastiku kaitseala asfalteeriks, et seda kindlasti ei ole. Noh, teisipidi, eks ole, nagu ma ütlesin, see teine äärmus, et jätame projekti täpselt nii, nagu ta on, ehk siis, et meil on puud maha võetud, mis metsal praegu vedelevad, et noh, päris nagu nii ka ei ole sünnis jätta, et eks see kuldne kesktee seal kahe nii-öelda vahepeal on. Eelmise nädala arutelus kohalikega oli puude langetamise kõrval murekohtadeks näiteks teedel kasutatav materjal, ligipääsetavus ja ka see, et metsa vahel tallatakse radu oma soodu. Mustamäe linnaosa vanema Lauri Laatsi sõnul just teede rajamine neid probleeme vähendaks. Ja kitsas kohtadeks on hästi palju radu, mis lähevad siin risti ja rästi ja selgelt on välja toodud, et me peame leidma peamised trajektorid, kus siis inimesed panna liikuma ja see projekt ongi selleks mõeldud. Nüüd rääkides asfalti mahust, siis kogu teede võrgustikust, mis soovitakse korrastada, umbes 35% on asfaltid. Ega asfalt metsas kõige ilusam ei ole. Küll aga on seda või teistsugust kõvakatet väga vaja näiteks inimestel, kes peavad liikuma ratastooli või rullaatoriga. Ma olen käinud seal elektrilise ratastooliga, kuna mul on käed nõrgad sellel vigastuse tõttu, siis manuaalse ratastooliga sinna ei pääse, aga elektrilisega ma olen käinud seal, olen jäänud ka seal kinni, et kuna see maapind on seal liivane ja vahelduv, et üldiselt on väga keeruline sinna pääseda ilma kõrvalis abita. Mis aasta ajal te käisite seal? Ma käisin eelmisel suvel seal. Ja suvel jäite ka kinni? Jah, suvel on seal liiva sees kinni. Koostöö huvigruppide ja ekspertidega jätkub ja linnaosavanemad teevad kõik, et leida võimalikult paljudele sobiv lahendus. Praegu ühtegi ehitustegevust selles metsas ei toimu.